Helo a chroeso I bennod arall o Colli'r Plot, Rhifyn yr Hydref, neu'r rhifyn cyn I Bethan fynd I ben draw'r byd a gosod her yn I recordio gyda hi ym Batagonia. Wey! Mae'r rhifyn yma yn wahanol i'r arfer, gan nad yw Sian noddi yn gallu ymuno gyda ni. Sian, da ni'n meddwl amdano ti a'r teulu I gyd ar hyn o bryd. Ie, swn I jyst yn hoffi ddweud gair o ran tad Sian naturiol oedd sylfeidydd yr hen bost yn blaena. A tro cyntaf I gyfarfod o oedd yn Steddfod, o'n i'n chwilio am lyfr, dwi'n cofio'n iawn, llyfr oedd A History of Carnarvonshire, A.H. Dodd, a eisiau ato fo, ac oedd o mor annwyl, ac oedd o mor addfwyn. Ac o'r eiliad yna, oedden ni'n siarad am lyfrau a llyfrau law, a fodd ar I ddechrau y cyffur o gael fy nenu at siop lyfrau a'i law. Oedd o mor wybodus, oedd gen fo stor o wybodaeth. Mae'n rhaid I gyfadda, mae'r traddodiad o fynd I chwilio I siopa a'i law a chwilio am lyfrau I gyd lawr iddo fo. Felly, swn i'n jyst yn licio deud diolch yn fawr iawn iddo. A bydd yna golled mawr ar ei ôl. Oedd o hefyd, mae'n amlwg lle mae Sian di cael ei donia sgwennu, achos oedd o'n gallu sgwennu fyd. Ac yn Steddfod Llan Rwst 2019, oedd o'n fuddigol efo cerdd wedi llunio o 6 ennill telyn. A snicio rannu rhai na nhw efo chi. Ddim yn cyfan. Ond mi nath y beirniad Andre Parry ddeud bod nhw'n benillion telyn hyfryd sy'n canu ac yn aros yn y cof gan fardd o'r iawn ryw. Felly dyma chi'r ddwy olau chi. Mae sôn am lysiau'r gorffennol yn ardal Blaena, dwi'n cymryd. Mwynder hwyrdydd dros y dyffryn, tyner tawel, llyfnder menyn. Llais rhys ifan ant y bendron, galw'r gwartheg a dreiodro. Tanio'r cetyn, cadai'r tada, teimlo'r cysgod ar fy ngwrtha. Pwy pan ddaw y dryslyd ddyddiau, gymer ofal o fy lleisiau. O, hyfryd. Hyfryd dydi? Mor hyfryd. So, da ni'n lwcus I gael Sian yn un o'r criw. A dwi'n meddwl bod ni gyd bod yn meddwl lot amdani dros y dyddiau dwytha. A'i theulu I gyd, wrth gwrs. Bendant. Oeddwn ni gyd yn awyddus I recordio hyn achos fi'n credu ni wedi bod yn darllen gymaint dros nos diwetha. A fi'n credu bydd e'n gret clywed be ni wedi bod yn darllen. Mae Bethan wrth iddi fynd I Batagonia moyn fatha cael gwared ar llyfrau mae wedi darllen ar hyn o bryd achos fi'n siŵr bydd ei llawn cyffro a gyda llyfrau wahanol mewn I ffen hi erbyn hi wedi dod nôl. Ni ddechrau gyda Bethan, be ti wedi bod yn darllen dros y mis diwetha? Wel, llwys, dim gwybod sut dwi wedi llwyddo, ond can I gymaint o'n nhw? Nes I fi rannu nhw'n rhai Cymraeg a rhai Saesneg. Achos, oce, iawn, dwi eisiau mynd at Capten gynta. Iawn, Manon. A do, nes I fwynhau'n do yn ofnadwy. Ond, ti'n bod sy'n digwydd weithiau efo llyfrau steddfodol, wrach mod I wedi disgwyl gormod yn sgil y ganmoliaeth. Mae digwydd weithiau yndi. Mae'n gampwaith o nofel o gofnod hanesyddol, mae yna lot yn ei mwynhau hi, yn enwedig o to hyn, dwi'n meddwl, enwedig bobl o Chrapen Llŷn a bobl y môr. Ond fel nofel, o'na rwbath ar goll yn ddim I, a dwi'n meddwl na be oedd, pan ti'n seilio llyfr ar stori go iawn, mae'r ffeithiau gyd yna, ond illa bod yna digon o'r digwyddiadau annisgwyl neu gyffroes sy'n rhoi wmff i'r stori neu'r cymeriadau. Ond bosib mae fi sydd wedi bod yn darllen gormod o nofela detective. Dwi'n yn gwybod. Ond o'n I yn hoff iawn o cymeriadau yn enwedig Adi a'i mam Lydia Catrin. O'na bendant flas mwy ar y ddwy yna. Os o'n i'n licio llyfr am Adi. Ond oedd y ffordd oedd I wedi sgwennu am Elin a John yn hyfryd hefyd. Falla gormod o lythyrau. Ond mi nes I fwynhau. So dwi'n yn gwybod os ti eisiau dod nôl at fi fo hynna, Manon? Mae bob nofel fel yma, a dwi'n meddwl bod yn nofela gorau yn pegynnu barn. Achos os ti'n cael nofel lle mae pawb yn, ia, ynddi, mae dda,
iawn, gret, mae'n o le i heini. Ond hefyd, mae'n rhywbeth sydd ddim cweit yn chwarae'r dir saff efo Capten, dwi'n meddwl. A dwi'n meddwl bod pan ti'n deud bod chdi'n meddwl cynulleidfa hŷn, darllenwyr hŷn, dwi'n meddwl bod hynna'n... dwi'n meddwl fysa yna lot o bobl yn meddwl yna. Dwi ddim yn ystyried fy hun yn hen. Cweit eto. Dafydd, isht. Sorry. Ond, ia, felly, rhaid i bawb fawr ynde. Just fel da ni wedi trafod o'r blaen, yng nghyd-destun y nofel yma, i rannu'r barn yna mewn ffordd caredig ac adeiladol. Fel ti'n newydd wneud, Bethan? Ond beth oeddech chdi'n feddwl am y ddeirniadaeth ynglyn â'r Saesneg, Gwaneth? Lol, botes, maip. Oedd hynna Reit. just... Ti'n mynd sylwi ar y Saesneg. Mae'r Saesneg yn ffitio ac yn siwtio, a dyna fo. Ac dwi'n wedi bod yn darllen hon yn grŵp darllen ni, ac oeddwn ni gyd yn gytun ar hynna. Ac oedd yn ddifur efo'r grŵp. Un wedi gwirioni ffen efo i. Oedden ni'n gwybod bysau. A rhan fwy o'r lleill fath o fi. Yn rhyw, da, ond wbath ar goll. Ac yna un yn teimlo'n fwy negyddol, oedd hi ddim wedi mwynhau gymaint. Mwynhau fel cofnod hanesyddol, ond o'n i wedi mwynhau mwy na hi. Ond mae'n ddifur ti'n iawn, Manon, pan mae'n grŵp darllen y trafod llyfr, mae gymaint mwy difur pan mae'n bygynnu barn. Felly, oedd hi'n chwip o nofel i'w trafod mewn grŵp darllen. Ond be arall nes i ddarllen yn illad yn y Steddfod, a gan un arall a ben llun oedd Rhyngom, gan Sioned Erin Hughes. Reit, oce. Waw. Dwi ddim wedi darllen eto. Na, fi'n eto. Mae Erin yn gallu Manon, mi fyddi di gwirioni, achos mae'n fath o sgwennu a darllen sy'n brifo. Achos o'n atgoffa fi o beth doedd Ernest Hemingway bod sgwennu'n hawdd. Y cwbl sy'n angen i wneud ydy eistedd wrth y teipiadur a gweudu. A dyna ti'n deimlo fo hwn. Ac oherwydd y gweudu hwnnw, ges i draffaeth efo un neu ddwy o'r 8 stori. Achos oedd y cyfeiriadau mor amrwd a mor real ac yn neud mi wingo. Ond dwi'n gwybod na dyna oedd Erin eisiau fi wneud. Ond dwi'n newydd fynd â llyfr sain yn ôl i'r llyfrgell achos o'n i'n gwybod beth oedd yn mynd i ddigwydd ac oedd o'n mynd i fod yn horrible ac o'n i'n eisiau hynna heddiw, felly eisiau fo nôl. A mae'n rhyw deimlad o hynny. Ond wedyn mae'n straeon eraill sy'n just hydod i'n llwyr. Mae yna stori am hogyn sy'n trio dionc o Afghanistan. Hyfryd. Mae yna ddarna erchyll yn ddion. Iasgob, mae'n stwffio blinking cultural appropriation pan ti'n cael stori fel yna, de. A wedyn mae gen i stori arall am fam ifanc sy'n cael diagnosis o ganser. Ac wrth gwrs bod hi'n drist, ond mae'n llawn bywyd hefyd, ti'n bo? Nes i fwynhau, a mae'n gallu, fatha Lleicu Roberts a chdi, mae'n gallu chwarae fo trafodiaethau o'r hogyn ifanc ma sy'n gofi i'r mam gi yma o'r de, nes i ddotio at honno. Felly mae yna wledd yn llyfrau Sioned Erin Hughes i chi, de? A wedyn dwi hanner ffordd drwy lyfr gan hogan arall o ben llun. Hollol wahanol. Sgen i'm syniad, snogs, sex a sens gan Gwen Llian Ellis. Wel, pan ddechreuais i, o'n i'n methu roed o lawr. Mae mor onest, mae mor agored. Mae'n agoriad llygad i fi am fywyd merched i cenedlaeth hi, cos mae dipyn iawn o fi. Ond fel ti'n darllen, ti'n meddwl, mae yna lot o berthnasol yng nghenedlaeth i hefyd. Ac o'n i'n teimlo dros di, achos o'n i'n meddwl bod fi'n cael amlwg y dynion, ond Gwen Llian bach. Dwi wedi gweld yr lluniau o'r lansiad a falle. Mae'n edrych al llyfr ddifyr, ond dwi'n gallu gweithio allan. Pa fath? Dim nofel, di hynna ci? Dim yn nofel, na. Mae hyn i hanes gi. Hynna'n gofiant, da? Hynna'n gofiant gwahanol iawn. A Dafydd, ti'n mynd i ddysgu lot. Gyfeis, oce. Cos mae'n adegad, dwi'n darllen rhywbeth, a dwi'n meddwl, ti'n tacu dros y goffi, dwi'n mwyn coelio bod i wedi sgwennu hynna. Mae'n just mor agored. A mae'n eiriau dwi eisiau deud chi, ond fedra i ddim. Achos o'n i eisiau deud,
bod hi fatha magnet cociawyn, a dwi'n hapus i ddeud cociawyn, ond mae hi'n dweud pethau lot gwaith. Cos yna ddarn o'n eisiau darllen i chi am deips hogia da chi'n gael yn steddfod. Ond wedyn pan ddos i at y disgrifiad o ffarmwr, nes i benderfynu beidio. Fe rhaid chi ddarllen y llyfr i ffindio allan pam. Wow! Dwi'n dechrau... Dwi'n mwynhau'r canol gymaint ag o'n i'r dechrau, cos oedd y dechrau just gymaint o chwaw i'r iach a felly. Ond dwi wedi dechrau dod i arfer man, a dwi just yn gweddio. Mae hon yn mynd i begynu barn. Bendant, mae hon yn mynd i fod chwipolyfr ar gyfer grwpiau darllen. Mae'n sicr yn un i ferched, ond i ysgo, mae rhaid i ddynion i darllen hefyd, newch chi ddysgu lot. Chwarae teg iddi da. Ie. Mae'n cymryd guts i neu hynna, yn enwedig yng Nghymru, lle mae pawb yn Ond mae o mor onest o ran hi hun bod hi isio... Sgen i'n parch at hi hun o gwbl o'r dechrau, achos mae jyst i gyd am... Mae'n desperate am snog, mae'n desperate am hogyn, mae'n desperate am sylw, mae eisiau rhywun yn gariad iddi, mae ffrindiau hi gyd yn bachu, di hi ddim. A wedyn fel mae'n mynd yn hun, mae pethau'n mynd yn waith, a ti just, gwen Llyfrau, ti eisiau rhoi coach i di. Ac yn ara bach dros y blynyddoedd, mae'n sylweddoli, bod na fwy fywyd na hynna. Ond, mae mor amrwd. Werth i ddarllen. Swnio'n hollol wahanol i bob dim arall sy'n iawn. So ti'n cael byd anhebyg i'r Capten, de? Hollol wahanol. O, dim y gennau lyfrau Saesneg, ond ei sôn am heini wedyn, newch chi sôn am eich lyfrau chi. Dwi wedi siarad digon. Na, mwyn i gael gwarad o'n o, i'r safon nesaf. Oce. Oherwydd di, Dafydd, nes i ddarllen The Last Party, Clay Macintosh. O, ie. Am y crin coganwr o'r enw Rhys Lloyd, sy'n Ie. cael ei ladd. Nes ti fwynhau o? Nes i fwynhau, mae o'n... Diolch cystal o'i llyfrau cyntaf hi. Mae llyfrau eraill yn well, dwi'n meddwl. Right. O be nes i, nes i fusnesa fyddai'n gwneud weithiau si ar Amazon i weld be bobl di deud amdano fo. Ac o'n rwy'n yn cwyno am y fersiwn sain. Felly nes i gicio'r bwtwm. Sample, audible. A man coblyn ni. Dwi'n cytuno fo. Mae'r fersiwn sain yn erchyll. Sori bod fi'n henwi hi, ond mae rhaid i fi, mae yna ferch o'r enw Chloe Angharad Davies sy'n hysbysebu hun bod gen i light Welsh accent wedi ddarllen o. A nes i ofyn i Aled yn dod, fes o'n i'n gallu chwarae'r sample, ond dyn ni'n cael na. Na, achos hawfraint. Hawfraint, da, ie. Felly, ewch chi ar Amazon, clicio'r sample audible y gwrando nes mae'n dechrau... Mae rhaid chdi esbonio mwy na hyn, beth mater efo'r light Welsh accent. Hold on, ydy fod i ddeu hyn? Di hyn, Aled, ydy'n cael deu hyn? Wrth gwrs bod ni. Ie, ti'n cael gweud beth bynnag ymlaen. Na ni. Mae'n dweud yn North Wales, a wedyn mae'n ddarna Cymraeg yn y llyfr does. Fydrym... Nes i chwarae fo i ffrindiau yn siop yn dre wan, ac oedden nhw hyd yn oed hogan dim yn siarad Cymraeg ac oedd blew i gwar hi'n codi. Oedd o'n uffernol. Felly, son i'n Clare, son i'n flin ofnadwy bod nhw wedi dewis honna, de? Felly beth, jyst rhywun sydd ddim... Rhywun sy'n rhoi'r acen ymlaen yn actio'r acen ydy hyn? Actio'r acen, a ddim yn gallu. Ond mae'n rhaid bod Clare wedi cael... Oedd Clare wedi cael rhan neu rhywun o lais yn y broses honno? Dwi'n synnu deu gwir, achos so ti'n disgwyl i wneud, ond, sorry, dwi'n dal i gorddi wan yn gwrando. Aled, ti'n gwybod mwy am y pethau yma na ni. Fysa gen i hi fel yr awdur rhyw fath o rym neu rhywun o lais i... Ie, hi bydd yn berchen y hawfraint ar y peth. Ond mae'r darn sain yma, nes i chwilio ar ôl i Bethan gweud. Mae'r gael am ddim ydi, so fi ddim yn siŵr os maen nhw just wedi wneud, ni just recordio hwn yn gyflym o rhoi allan am ddim i bobl cael, clywed beth mae'r llyfr fel. Mae'r hawdd jyst cael actor Cymraeg yn edo. Yn holl, mae gen ti bobl fos wedi bod wych yn edo. A na ti reswm arall pan mwyn yn corddi. Tawaith. Dwi newydd fod yn recordio 2 o lyfrau Blodwen Jones yn hun. Dwi'n mwyn dall pam
y nofel gyntaf a'r drydydd, dwi'n siŵr iawn beth i gwyddoedd yr ail un, ond 5 awr marathon. Achos mae yna lwyth o lyfrau sain ar y ffordd wedi cael ei darllen gan wahanol bobl yn dy gynnwys di Manon, o'n i'n dall bod ti Oes wedi bod. wir. Dod o. In English. In really good banger English that I got. So if anyone wants me to do any voiceover work in English, I'm available. Good Rhywlas accent, ia. Da, wel. Mae yna chance i chdi ennill o fedar yr eith flwyddyn nesaf. Na. Da i fi, blwyddyn nesa. Ond, a spel yn ôl, nes i wrando ar Remarkable Creatures gan Tracy Chevalier. Chi'n gwybod hi'n sgwennodd Girl with a Pearl Earring? Chwip o lyf, nes i wir mwynhau. Mae am hogan yn casglu fossils yn Lyme Regis. A maen nhw wedi gwneud ffilm o'n iwan efo Kate Winslet. Ond am ryw reswm, nath y cynnyrchwyr benderfynu bod Kate a'r ddynes arall mae yn hoiw am ryw reswm. So maen nhw'n cael perthynas hoiw yng nghanol y fossils. A ar ôl darllen y llyfr, o'n i fatha, pam? Oce, nath i rioed brodi, beth sy'n eich i weithio allan bod hi'n hoiw? Oedd o just, ta weithiau dwi'n teimlo bod nhw'n mynd am y... eisiau dod ar rhyw i fewn o'r la. Do'n am rhyw yn y blincin llyfr. Beth ar elli'n wylltio fi weithiau? Just i wneud o'n titillation o beth. Ella bod fi'n anghywir. Wel, a hefyd, pam penderfynu wneud fersiwn o'r llyfr yna, os mae beth stori wahanol o ddech chi eisiau dweud. Sgwenna beth yn wreiddiol, os ti'n mynd licio beth sy'n ddarllen. Ia, mae'n od. Ta waith. A llyfr arall dwi'n newydd darllen, nes i fwynhau'n ofnadwy, gan Abidare sy'n dod o Nigeria yn wreiddiol, mae'n byw'n Lloegr erbyn hyn. The Girl with the Louding Voice. O, waw, Manon, nid i licio hwn. Mae am ferch 40 oed, just cyn i mam farw, mae'n sôn am golli cyfle i gael addysg, achos addysg sy'n rhoi llais iddi, ond mae Adwni eisiau llais cry y louding voice, peidio gadael i gymdeithas i sathu hyd a'n draed, mae eisiau brwydro dros y merchaid sydd i ddod. Dwi'n nabod Nigeria, a illa bod hynny'n help, ond sy'n rhaid chi'n nabod Nigeria, mae'n sôn am Nigeria wledig, a Lagos y ddinas, a mae di sgwennu mor dda, de, ti'n teimlo a synhwyro ac yn arogli Nigeria drwy'r llyfr yma. A pan mae dwi'n i'n siarad, mae'n defnyddio Saesneg sy'n cael ei ddefnyddio ar y stryd ac yn y farchnad, fath o pidgin, ti'n gwybod? Wrach fi rhai bobl yn cael traffath arfer efo hynna, ond yn union fel Megan Hunter, buan da chi'n dod i arfer. A o'n i wedi gwirioni gymaint fo, nes i ganmol ar Goodreads yn syth, math yna lyfr. Felly Girl with a Louding Voice. Lovely. A na ni, na'i'm sôn am y lleill, mae gen i ormod. Da chi di gorffen o fo'n... Na ni. Llais fi, stop. Si. Na ni, diwedd yr rhifin y podlediad yma. Gret, da iawn. Ti di bita am y mis diwetha? Neu ti jyst yn bod darllen Bethan? Ti di bod darllen o gwbl? Dwi wedi bod yn gwneud bod math o beth ond dwi jyst wedi bod darllen lot. A gwrando da yn y car. A pan dwi'n hwfro. Ie, na un peth mae rhaid i fi dechrau dod mewn i'w boro box, dwi'n meddwl. Ti di canmol ei gymaint o weithiau, mae rhaid i fi dechrau, achos fi'n credu bod fe'n wrth fi mas yn cerdded y ci a pethau, jyst gwrando ar llyfrau, bod fe'n gret, dwi'n meddwl. Hold on, i bobl sydd ddim yn gwybod beth i boro box, da chi eisiau ymelaethu? Ti'n aelod o dy lyrgell, mae'n ti ymaelodi fod y lyrgell i ddechrau, a wedyn ti'n gallu cael app ar y ffôn mae gynna i, a dwi'n gallu sbio drwy'r app am lyfrau i ddarllen, ond dwi'n mynd darllen ar y ffôn mor un fach. Beth dwi'n chwilio am ydy e-lyfrau llafar, Cymraeg a Saesneg. Does am gymaint hynny o ddewis yn Gymraeg, dwi wedi clywed yn gyd. Ond mae yna lot ar ei Saesneg, plant, oedolion, o bob math, a maen nhw am ddim. Ti'n gallu gwrando arnyn nhw am ddim. Gret. Ie, werth wneud, dwi'n meddwl. Ond ydy hwnna wedi cael ei hyrwyddo yn dda y cynllun yna? Wel, dwi wedi gweld o'n cael ei arwyddo, mae'n dibynnu pwy ti'n dilyn ar Twitter a beth yn siŵr ni. Ie, fi wedi gweld nhw hyrwyddo fe dipyn yn diweddar. Wedig eleni, dwi'n meddwl. Maen nhw'n rili gwthio fe eleni. Mae Audible yn ddrud, yndi? Di. Ie. Mae'r un peth a Kindle di. Mae Kindle yn drud hefyd. Fi credu os ti ddim yn cael copi caled o rhywbeth. A mae Audible yr un peth, dwi'n meddwl. Ti'n talu a rhywbeth ti ddim yn cyffwrdd. Ie.
Ti'n cael yn byd yn dy law. Na. Dwi ddim yn yr arfer o rando ar y lyfrau llawer. Dwi'n gwrando ar podlediadau o hyd. Ond dwi ddim wedi croesi draw i lyfrau eto. Wyt ti'n cael yr un mwynhad, Bethan? Yes, gofyn dw. Y mwy? Na, mae'n dibynnu ar y llais. Os dwi'n mynd licio llais y person sy'n darllen, a mynd yn ei ôl. A dwi'n dewis un arall. Mae'r llais mor bwysig ar cyflymdra a pob peth. A dwi'n ymwybodol wan ar ôl fi fan darllen ei blodwen, o'n i wedi blino gymaint. O'n i'n mynd ar rast drwy nhw. Just i mi ffeintio'r un adeg o'n i wedi blino gymaint. Sgen i mor stamina. Ond na, pan ti'n cael un sy'n clicio ym mhob ffordd a meddylia bod fi'n gwrando nhw tra dwi'n hwfro, mae gen i un o'r headphones Bluetooth na wedyn dwi'n gallu hwfro gwrando ar lyfr. Ond dydy sŵn o'r hwfr yn mynd yn ffeithio? Na, mae nhw'n headphones. Living the dream. Se. Fi'n cofio ffrind yn mynd i deithio blynyddoedd yn ôl a gyda'i teulu a nath e roi Harry Potter ar iPod ar y pryd. A oedd y plant yn gwrando ar Harry Potter. Fi'n credu taw Stephen Fry oedd yn darllen hwnna. A ti jes yn meddwl am lais i ddarllen Harry Potter i blant. Ti'n meddwl, waw. Yeah. Nes i wrando ar hwnna fyd. Os ti'n meddwl bod y garpad di'n lan uffernol erbyn hyn os gael ei ddeud. Ges o'n hwfro. Dwi'n gwrando pan dwi'n golchi llestri fyd. Oce, Dafydd, be ti wedi bod yn darllen dros y mis diwetha? Dwi'n di hwfro dim. Gan bod Gwanas yn mynd i Batagonia, nes i ddechrau darllen, da chi di clywed am lyfr newydd Geraint Evans, Hergest? Do. Na. Dyma di'r blurb. O'n i yn siop caban ac o'n i'n gweld pan mae Dr Rodrigo Lewis o Batagonia yn cyrraedd Prifysgol Hergest i dreulio blwyddyn yno fel darlithydd gwadd. Mae'n llwyddo i greu argraff ar bawb. Nifer yn cael ei swino ganddo, rhai yn ei weld fel bygythiad ac eraill yn ei ddiystyru. Felly, wel, eisiau'r enw Batagonia, felly dyma feddwl, oce. Gan bod ni'n cael thema yn y bennod yma, felly dyma i brynu o. Romp llwyr ydy. Hynny yw, Hergest ydy Aberystwyth i bob pwrpas. Do'n i ddim yn gyfarwydd â gwaith Geraint. Dych chi wedi darllen i stwff o blaen? Mae wedi cyhoeddi dipyn. Do, mae wedi cyhoeddi 4, 5. Y Gelyn Cudd, digon i'r diwrnod, Llafnau, Diawl y Wasg, mae wedi cyhoeddi dipyn. Diawl y Wasg, dwi'n siŵr mae fi wedi darllen yna. Hynny yw, llyfr ysgafn iawn, neu di wybio drwyddo fo, yn handi iawn. Mae'n gres i ddarllen cyn ti'n didwelu, lle ti jyst yn mynd drwyddo fo ar wyb. Gwneud chdi chwerthin, mae'n gwneud chdi wenu. Does na ddim byd trwm sylweddol yn efo, ond mae o'n, yndi, a Patagonia de Gwanes. Fe, da ni'n mynd i Batagonia yna fo? Ond mae'r boi'n dod o Batagonia i Brifysgol Hergest. Mae o'n cael gwahoddiad i ddod i'r Brifysgol am flwyddyn. A wedyn mae o'n mynd i bob math o gawlach oherwydd bod o'n cyfeillachu gyda rhyw ddynas. Falla addysg i chdi Gwanas i ddarllen o perspektif dyn. Go dda. Ac mae'n ddigon hwyliog, ddigon difyr. Wedyn yr ail lyfr dwi wedi darllen ydy Chwedla Cymru a'i straeon hyd a lledrith. Ydych chi'n darllen hwnna gwbl? Na. O'n i ddim yn gyfarwydd yma. Mae'n debyg bod yna fersiwn Gymraeg a Saesneg o honni. Gan wasg rili. Mae ar gael hefyd fel e-lyfr, Gwanes. Dwi'n yn gwybod os mae'n lyfr sain ohono fo. Yn ymwneud gyda gwahanol chwedla yng Nghymru. Hynny yw, ar gyfer bobl ifanc
hun falle. Mae'r peth. Ond mae hon, dwi wirioneddol wedi mwynhau hon. Pwy sydd wedi sgwennu fo, Dafydd? Claire Fairs. O, ie. Wedyn mae wedi gyfeithi. Mae wedi cael ei addasu gan Sian Lewis. Da, dwi'n licio pethau gleff. Mae rai fi ddeud, hynny yw, unwaith eto, gwahanol chwedla, y diafol a Jack y Cawr ydy'n ffefri ni, mae rai fi ddeud. A gwahanol ranna o Gymru a y ddau gwen a'r ddau goch. Mae rai fi ddeud, dwi wedi cael blas mawr ynglyn o hwnna. Ge jyst gofyn, felly chwedla sy'n bod eisoes, jyst bod hi wedi rhoi rhyw twist newydd neu... Na, mae di symleiddio nhw. A, tywod, mae nhw, tywod, mae jyst wedi mynd i wahanol ardaloedd o Gymru a wedi adrodd y straeon yma. Mae rai fi ddeud, dwi'n gwybod falle bod o ar gyfer rhywun sydd lot iau na fi, ond dwi wir wedi mwynhau'r gyfrol yma. A tywod, sôn am straeon o'r Mabinogion a allu, tywod, dwi wir chi, allai'n deud faint dwi wedi mwynhau'r llyfr yma. Rhywbeth falle oherwydd bod o mor wahanol i beth dwi wedi ddarllen fel arfer. Be nath neu chdi godi'r llyfr yna? Swn i byth di meddwl bod chdi'n mynd i godi hynna o siop. Felly, reit, oce. Ymlaetha ar hynny, ma'n o'n Na, Steffan? dwi'n gwybod fed... Ti'n pam da ni'n cael sgwrsio am lyfrau plant a lyfrau bobl ifanc. Dwi'n cael teimlo bod chdi'n sefyll ddarllen lyfrau oedolion fel mae oedolion yn sefyll ni. Na, dwi'n gallu bod yr un mor blentynnaidd ac yr un mor aneiddfed. Da ni'n gwybod hynny, de? Na, ti'n gwybod be? O'n i... Mae yna gyfrol di dod allan dros, Mab yn ddiweddar. Ac o'n i'n gweld hwnnw, ac o'n i jyst yn edrych ar hwnna. A wedyn drws nesaf efo, oedd hwn chwedla Cymru. Ac o'n i'n meddwl, ti'n gwybod be? Dwi'n wedi darllen un byd fel yna ers spel, ac o'n i'n meddwl wrth ymwneud rhywbeth hollol wahanol. Felly... Ia, pan ti'n siarad amdano fo, mae'n ei fi feddwl, da ni di colli'r arfer o adrodd y chwedla fel ma nhw. Ia. Yn tueddu fatha creu fersiynau newydd, modern a bethau. Mae'n braf cael yr hen rhain, ydy. Wir i chdi. Ia, wir. Swn i yn argymell i chi ddarllen hwnna. Felly, nes ti ddewis hwnna yn ytrach na The Mab? Nes i brynu'r ddau. Dwi'n mynd at y Mab ar gyfer y podlediad nesaf. Hec. Pan fyddi dim Batagonia bell. A wedyn, gan bo chdi i gadw'r traddodiad i fynd, ma'n o'n rhagofn chdi fel bod fi wedi cael traddodigaeth llwyr. Dwi yn darllen y llyfr, a beidiwch yn mellithio i rwan, Boris Johnson. The Rise and Fall of a Troublemaker at number 10. Waw. Gyda? Wir i chi. Mae rhaid i fi ddeud. Mae hwnna, hynny yw penodau byrion iawn ydyn nhw, ond maen nhw jyst yn taflu goleuni ar yn cyn brif weinidog. Pwy sgwennodd hwnna ta? Andrew Gimson. Oedd yn arfer sgwennu i'r Daily Mail, os dwi'n meddwl, os dwi'n iawn, oedd. A mae o'n dechrau, mae o'n agor y llyfr gyda obituary i Boris Johnson, achos ydych chi'n cofio pan math o'i mewn i'r ysbyty ac oedd yn dweud bod efo Covid. Ddaru'r papur ofyn a fysa fo'n sgwennu rhyw fath o deyrnged iddo fo. A mae wedi cynnwys y deyrnged yna yn y bennod gyntaf. Mae rhaid i fi ddeud, mae hon yn... Yndi. Dwi'n meddwl bod well gyda'r chwedla Cymreig, ond mae'n gymeriad chwedlonol, be bynnag da ni'n feddwl ohono fo. A hefyd, o'n i'n meddwl bod yn eitha amserol, chyfoeth o gofio y straffig da ni yno fo ar hyn o bryd. A mae'r llyfr yna yn agoriad llygad ar sawl lefel. A chi? A dwi wedi
hwfro yr un badd o'n harpad. A mae'r llestri bydyr yn peilio fyny. Waw. Deud dim. Ie, Ie, cymysiad ti'n bach. cael- Ti fanna. Manon, beth ti'n gwneud? Wel, nes i sôn tro dwytha, a wedyn dwi wedi bod yn textio chi ar y grŵp WhatsApp sydd gennym ni. Am y peth anhygoel yma o, achos bod Llyfr Glas Nebo wedi dod allan yn Saesneg yn ddiweddar, dwi'n cael mynd i'r holl wyliau llenyddol yma. A be maen nhw'n neud yn y gwyliau yma ydy, os dwi ar banel efo awduron eraill, maen nhw'n danfon llyfrau'r awduron yna i fi o flaen llaw i fi gael darllen nhw. A wedyn ar ddiwedd y gwyliau, mae'r coeddwyr yn mynd yna efo llwyth o freebies, a dyn nhw'n eisiau cario nhw adra, felly ar y diwedd, nes i fynd i un yn Sheffield, rhyw wyl i lyfrgellwyr yn Sheffield, ac oedd 'na jyst byrddau a byrddau o lyfrau bobl ifanc, help yourself. Oedd o yn anhygoel, oedd o fatha 60 dolyg i gyd ar unwaith. Ac o'n i'n mynd o'na wir efo bag IKEA glas. Oedd yn ofnadwy. A felly dwi mwy neu lai wedi bod yn darllen llyfrau plant a bobl ifanc. Dyna'r oll dwi wedi darllen mis yma. Dwi'n meddwl bod fi wedi darllen dim byd age appropriate i fi fy hun. Y cynta nes i ddarllen oedd, o'n i ar banel efo'r awdures yma, a dy'r llyfr yma ddim allan eto, ond dwi'n meddwl bod o allan falle wsos nesa. I enw fod i Activist gyn Louisa Reid. A mae o'n nofel mewn barddoniaeth am ferched mewn ysgol uwchradd. A wedyn mae un o'r bechgyn yn ymddwyn yn amrhiodol tuag at nhw, a beth sy'n digwydd yn sgil hynna. A mae'n eitha shocking. O'n i'n ffeindio fo'n eitha anodd i ddarllen. Ond hefyd, nath o, fel oeddech chdi'n dweud am llyfr Gwen Lleian, Bethan, nath o wir agor yn llygad i am bethau sy'n mynd ymlaen rwan. Alla bo fi ddim yn ymwybodol ohonyn nhw. Felly oedd hynna'n ddiddorol. A wedyn un arall ydy, a hwn da. Lle dwi ar banel efo'r awdur yma diwedd os yma, digwydd bod. A nes i fel, mae llyfr zombies briliant. Casau zombies, gyda i ddim diddordeb o gwbl. Ond well fi ddarllen o, achos dwi'n gorau gwarfod boi. Nes dechrau ddarllen o ma'n bach. Mor briliant. Lle enw fo ydy Wranglestone. A'r awdur ydy Darren Charlton. Dyma'r un cynta, a mae yna ail newydd o allan wan. A mae o yn lyfr zombi, ond di o ddim chwaith, mae o am bobl. A beth sy'n mor neis, wel, un o'r pethau hyfryd amdano fo, mae yna ramant yna fo rhwng dau ddyn ifanc. Ond does o ddim, diolch yn issue o gwbl yn y nofel. Mae'n just yn hollol naturiol. A mae o just yn wir un o heina lle ti'n eistedd lawr i ddarllen chydig bach cyn neu swpar, a wedyn sydyn mae'n 10 gloch a dy'r plant heb gael bwyd. Mae'n un o heina, mae'n mor dda. A dwi'n eitha starstruck bod fi'n cael gwarfod y boi yma diwedd yr wsos. Felly hwnna. A wedyn nes i ddarllen llyfr, achos mae'n dod i fi, mae'n dod i'r cyfnod lle dwi eisiau ail ddarllen llyfrau, achos mae'n mynd yn oer a dwi eisiau pethau cyfarwydd ac yna sy'n neis. Mae yna wasg newydd ail argraffu Cyfrinach Bethan Morgan gen Gwen Hywyn. Nes i ddarllen hwn pan ddoth allan i ddechrau, pan o'n i'n ieuanc iawn, a dwi wedi darllen i sawl tro wedyn. Ond o'n i'n meddwl, na i ddarllen i eto. A dwi'n cofio, yn rhyfedd, mae un o'r pethau dwi'n cofio am y nofel yma, mae mor dda, dirgelwch, cynnas iawn, realistig iawn. Mae darluniau Jack Jones yn, maen nhw mor dda yn rhan o hwn. Mae'r plethu rhwng y darluniau a'r sgwennu mor lyflu. A dwi'n yn gwybod os ydyn nhw yn y fersiwn newydd, gobeithio bod nhw. Ond ia, dwi wedi bod yn meddwl am Gwen Hywyn, dweud y gwir, achos dwi wedi bod yn meddwl gymaint o ddylanwad gafodd hi ar gymaint o bobl.
A mae'n un o hynna, fod yn gwybod da ni wedi siarad am Irma Chilton o blaen. Dalla bod ni ddim yn talu teyrnged ddigon i'r bobl yma. Achos i fi, Gwen o Hywyn oedd yr un oedd hi'n sgwennu am bobl fatha fi. Ac oedd o'n, ti'n gorau gweld dy hun wedi cael dadlewyrchu mewn llenyddiaeth yn dweud. Dwi'n cofio o'n i'n flin. O'n i jyst chydig bach rhy hen i Gwen o Hywyn. Tydi bywyd yn boen, a hynna oedd o'n mor briliant. Ond jyst yn gwybod sy'n wedi bwrth y modd o hwnna os o'n i'n ysgol. Dwi'n meddwl bod fi wedi siarad efo chi, dweud y gwir, am nes i ail ddarllen Tydi bywyd yn boen, te blwyddyn yn ôl, falle. A jyst gweld, wow, fel oedolyn, ti'n darllen o, a ma'n hollol wahanol eto, ti'n gweld pa mor dysfunctional di'r rhieni. A'r fam yn enwedig, mae'n eitha horrible. Ond fel person ifanc, mae yna fersiwn hollol wahanol, mae'n just sgwennu mor grefftus. Chi'n cofio'r addasiad teledu? Efo Mirain. O, hwnna mor dda, mor boblogaidd. Felly, dyna dwi wedi bod yn darllen wrthai blant a bobl ifanc. So ni byth yn deud bod chdi'n darllen beth fel arfer, be? Dafydd? Do, wyt ti'n gwneud i wen syniadau amdana i, bo fi'n mynd... Dwi'n dweud bod chdi efo chwaith, eiddfed, intellectual. Manon, ers pryd ti'n credu hynna? Ti'n mynd credu hynna am eilydd, Manon. Rho gorra i falu. Ond mae rai fi gweud, amser nes ti dangos i ni, a fi'n gwybod bod hwn ddim yn berthnasol i pobl sy'n gwrando adre, clawr Wranglestone. Nes i a Bethan just mynd, waw. Mae o'n rhyw fath o dystopia lle mae'r prif gymeriadau yn byw ar ynys ganol llyn, a wedyn mae'r hogyn ma yn gorau mynd i frwydro'r zombies ma, ond dim zombies ma'n galw. Mae yna just rhywbeth, a mae yna rai genres a geiriau fatha zombies, dwi just yn meddwl, na, dwi ddim yn mynd i fwynhau hyn. Ond oedd o just ddim yn teimlo fel rhywbeth afreal, oedd o'n teimlo fatha rhywbeth oedd chdi'n gallu uniaethu efo, ac oedd y cymeriadau mor neis. A oedd y ramant ma rhwng y ddau brif gymeriad mor anwyl a tyner. Oedd o just yn lyflu. Lyflu. Ti di gwerthu hwnna? Wel, dwi'n meddwl baled fi licio zombies a dystopia a bobl sy'n byw ar ynysoedd. Yeah. Then, sold. Yes. So, Aled, beth ti wedi bod yn ddarllen? OK, so, nes i darllen y 5. So i'n gwybod lle fi wedi bod gyda hwn, ond lle just gweud, waw. Oedd e just yn anhygoel. Nes i just pigo lan Tim a agor y darllen gyntaf, a ni just yn hooked. O'n i just yn hooked. Oedd e just yn wych. Oedd e'n briliant. Oedd e wir yn briliant. So, ti'n bod, ffordd maen nhw wedi creu ffordd maen nhw'n sgwennu gyda'i gilydd. Pob cymeriad, o ti'n credu mewn pob cymeriad, o ti yn fatha rwtio yn bob cymeriad. Oedd e just... oedd e'n twmlo fel, fi'n bod o'n i just wastad yn meddwl, achos wedi ennill llyfr y flwyddyn, oedd e fel un cyfrol. Ond mae'n twmlo fel un cyfrol. Ond mae'n twmlo fel nofelau ar wahân hefyd. A mae'n just yn ffitio gyda'i gilydd yn perffaith. O'n i just, waw. A bydd fi'n hoffi clywed fwy am y cymeriadau yma, a ti'n bod, yn y dyfodol, achos o'n i'n just yn meddwl bod e'n briliant. So oedd y 5 i fi yn, wych. Nes ti darllen nhw gyd un ar ôl y llall, neu oedd na gaps? Oedd rai fi darllen nhw un ar ôl y llall. O'n i wir yn hooked. O'n i just moyn cyrraedd yr un nesaf, ti'n modd, a nitha drist amser nes i cyrraedd y diwedd. A just newyddus, i glywed fwy. Really diddorol, ti'n modd, a ti'n modd, mae rai adurau o'n i'n fwy gyfarwydd na'r lleill. A ni ddim yn gwybod pa drefn i darllen mewn, ti'n modd, achos fi'n gwybod maen nhw'n gwerthu nhw'n ar wahân.
ond fi mor falch o'n i wedi darllen nhw yn y drefn. Mae'n cael ei roi yn y pecyn. So ie, o'n i'n meddwl bod e'n wych. Fi hefyd wedi bod yn darllen gyda fy mab i Anni Llun asiant A, her L. So ie, na ni'n joio hwnna. Hwna'n, jyst yn da iawn. Mae fe'n really joio hwnna. Stori eitha ysgafn, ond na mae'n gret cyn amser gwely. A hefyd, nes i cael llyfrau law, fi wedi bod yn edrych amdano ers oes, sef The Death Ray, The Secret Life of Harry Grindell Matthews, gan Jonathan Foster. Chi'n gyfarwydd gyda Harry Grindell Matthews? Dim syniad. Okay. So mae gyd yn dod nôl i fi. So, oedd dy fi hyn fodryb, oedd yn byw ar ben y mynydd yn Craig Park, sef ochr y Clydach, gwmpas fan Abertawe. A oedd na rhyw fath o adeilad fel bungalow hir ar ben y mynydd gyda fel barbed wire fence right rownd e. A fi'n cofio gofyn i amser ni fach, pwy sy'n byw fan'na. A nath i gweithio fi, wel, oedd mad scientist yn byw na yn ystod y rhyfel. A wedyn, mae'n straeon o gwmpas yr ardal os oedd engine car a stwff yn torri allan, Death Ray Matthews oedd yn cael chi gyda Death Ray fe. Ti'n modd, gyd o hwn jyst fel, okay. So nes i darllen fwy a fwy amdano'r person yma. A oedd e'n dyfeisiwr, a nath i prynu y tir yma yn ystod rhyfel, ail rhyfel byd, rhywbeth fel 1938, a nath e farw yn 1941, a oedd wedi creu fatha maes awyr bach i hunan yna, a oedd pobl yn gweld goleuadau yn y nos a pethau. Fe nath dyfeisio, so er enghraifft, chi'n bod y bat signal yn Gotham City am sy'n rhoi. So fe nath creu y Sky projector, nath nhw iwso hwnna. Mae lot o dryllen allai dyfeisio maen nhw'n iwso yn Flash Gordon. So nath creu ffôn symudol cyntaf. Autopilot ar gyfer awyrennau. So amser mae goleau'r stryd yn dod arno'n automatig, nath creu dyfeisio rheina hefyd. Stwff o gyfer darganfod submarines. So mae jyst yn anhygoel. Ond nath mae'n cael ei gofio fel creu y Death Ray, sef oedd e'n trio gwerthu'r llywodraeth fel Ray oedd yn syth i lawr awyrennau, stopio engines tanks neu ceir neu beth bynnag, a hwnna mae'n cael ei gofio amdano. A oedd wedi cael ei wneud mewn rhyw fatha, oedd nhw dechrau chwerthu'n ar ei bennau, meddwl bod hwn ddim yn bodoli, achos oedd ddim yn bolon dangos i bobl, a oedd y wasg wedi troi'n erbyn e. So ie, mae'n rili diddorol o ran fe a'r dyfeisiadau mae gyd, a os oedd y Death Ray yn bodoli neu beidio. So ie, mor diddorol. Fi jyst eisiau darllen dan ar ôl clywed gyd y stwff yma. Hynna'n anhygoel stori. Oedd gen fo gysylltiad efo'r ardal cynt, ta? Na. Wow. Just prynu. Fi'n credu oedd wedi cael digon o'r wasg fath yn howndio fel yn Llundain a wneud hwyl am ei bennau. A wedyn just wedi prynu'r lle yma cefn gwlad Cymru ar ben y mynydd yn Nunlle. Na chdi gyfres deledu, de? Ie. Ti'n modd, os oedd y stwff ma'n wir neu beidio, di dal jyst yn meddwl, waw, ti'n modd? Ie. Waw, Death Ray. Hwna'n nickname cool. Goch i alw fi'n Death Ray yn ymlaen. A ti'n modd, bod nhw'n gweud o dim tystiolaeth bod y peth yn bodoli, oedd y llywodraeth dal wedi prynu fwrth o fe am 25,000 o bunnoedd ar y pryd. Yes. So jyst yn meddwl, waw. So mae'n rili diddorol o ran cymeriad. Wow. O'n i'n byw clytach, o'n i'n gwybod dim. Dim ati gynnu, sgwrs. So oedd y llyfr bod dwi'n edrych amdano oes, ond o'n i'n methu ffindio. Amser ti'n mynd ar Amazon i edrych, mae dros 100 bob tro i brynu'r llyfr yma. Wow. So, nes i ffindio fe mewn, car boot. Da, de. A faint sydd dal amdano? Llai na can ceiniog. Ti wedi werthu fo ymlaen, on? Ie. Wel. Na i pasio ymlaen.
wan. Ie. So, dyna be fi wedi bod yn darllen. Dyna fe wedi mwynhau. Gret. Felly, Gwanas, ti off i Batagonia bell? Ydw, mi fyddai... Pa bryd? Wel, dyma pryd mae hwn yn mynd i gael ei ddarlledu gyntaf, ond pa ddwrnod heddiw, mae'n dweud Mawrth, a dwi'n mynd i Lundain dy Llun ac yn dal yr awyren dy Mawrth. A wedyn, hedfan i Buenos Aires a mynd i drio cyrraedd y maes awyr arall heb golli dim byd. Mae gen i lwyth o lyfrau efo fi. Dwi'n wedi pacio'n iawn, chos dwi eisiau mynd â llyfrau, ac oedden nhw wedi dweud bod nhw licio rhyw bethau Cymreig, pethau efo flags Cymru a sgwennu Cymraeg yn nhw. Dyna eisiau chydig bach yn bonkers yn dred o'n o blaen. A dwi'n meddwl bod fi, eisiau dros ben llistu, dwi'n meddwl bod fi wedi adael hanner y pethau dwi wedi... A mynd eto ar bryd. A ti'n mynd ar Hoover efo chdi? I chdi gael darllen? Ffynnu. Iawn, o rwy'n yn gofyn, os ydyn mynd â Kindle? Na, dwi'n mynd â Kindle. Fy ffôn efo fy borrow box. Ti'n be, oedd e'n diddorol, so yn y podlediad diwethaf, ti'n gweud bod ti wedi bod yn darllen llaw lyfr o wladfa yn dy boced. A mae'n, i fi, unwaith ti'n printo rhywna, maen nhw'n hen fatha, achos mae'r byd yn symud mlaen ydy gymaint. Ond actually, fi'r un peth fi dal yn prynu rhywna, a fi dal yn gyfeirio atyn nhw, mae rhywbeth neis amdano cael nhw yn dy lawd i'r set, ti'n mwyd? A mae'n rili diddorol ffordd mae'r llyfrau yna dal yn cael ei werthu, a mae pawb yn gwybod os maen nhw'n mynd ar-lein, mae'r gwybodaeth cyfredol fyna. Mae hynna ond ddim yn Gymraeg, de. Na. Beth y Saesneg ti'n cael ar-lein, ti'n methu cael wladfa dy boced ar-lein hyd y gwni. A sôn am munud, dwi'n newydd fod yn llyfrgell a di cael copi o y gawtio o'r ffos halen. Gath i sgwennu gan fwy o Batagonia o'r enw Carlos di Ferrari a gath o gyfieithu gan Gareth Miles. So dwi jyst newydd ddechrau fo, jyst i weld. Dwi'n yn gwybod os gael amser i ddarllen o gyd cyn mynd, achos dwi'n eisiau mynd â llyfr llyfrgell efo fi, nech do. Ys ni collio? Dyma'r adeg iddo. Dwi'n gobeithio, tro nesa, dwi wedi cael gair efo Hector MacDonald yn y Gaiman, mae gen i fo studio, a mae o'n dweud bod hi'n iawn i mi fynd fewna rhyw ddwrnod i recordio colli'r plot efo chi. Yes. Dwi'n yn gwybod faint o gloch. Ond pan mae'n nos i chi, dwi'n wedi gweithio allan beth y gwahaniaeth amser to, ond drio ni, ia? Ia, rhaid hynny. Oes rhaid? Oes, Dafydd. Sy'n rhaid ti fod yna, Dafydd? Na, mae'n iawn. Falle fyddai'n brysur efo gan Llyfrau Elis. Ac ar y nodyn yna. Reit, siwrna saff i chdi, Gwanas. Gracias. Hasta luego, amigos. Wel, dyna ni. Diolch i chi am wrando ar Colli'r Plot. Da ni'n gobeithio eich bod chi wedi mwynhau gymaint â ni. Os oes gennych chi gwestiynau, mae croeso i chi gofyn nhw dros Twitter, Facebook neu Instagram. Diolch yn fawr i'r Cyngor Llyfrau am wneud y podcast yma'n bosib a'n helpu ni i golli'r plot. Allwch chi dan ysgrifio i glywed mwy o benodau lle bynnag da chi'n gwrando ar bodlediadau. Chwiliwch am Colli'r Plot. Yna groeso i chi adolygiad i'n helpu ni. 5 seren, please. Cofiwch rannu'n podlediad bach ni hefo'ch ffrindiau a'ch teulu. Mae'r gerddoriaeth ar gyfer y podlediad gan fand o'r enw Bandicoots a'r trac ydi o Nefoedd. Ac os da chi eisiau darganfod mwy o bodlediadau Cymraeg, ewch i ypod.cymru.